yma jyst isio deud bod fi'n gobeithio bod chi'n dathlu ac mwynhau Dydd Miwsig Cymru 2022 dyna ymwneuddiad 2022. Gobeithio bod chi'n gwrando ar doman o gerddoriaeth Cymraeg heddiw, ond cofiwch i wrando arno fo drwy'r flwyddyn hefyd. Mae yna gerddoriaeth anhygoel allan ar hyn o bryd. Cofiwch bod o'n neis gwrando ar bob math o gwahanol fatha o gerddoriaeth hefyd, ond gobeithio bod chi'n mwynhau'r un Cymraeg fwyaf, achos mae'n golygu lot i ni sy'n neud. Dydd Miwsig Cymru, hapus i bawb! Helo, criw ysgol Glantaf, sut ydych chi heddiw yma? Gobeithio bod chi'n gret. Is yma Mei Gwynedd, jyst isio dymuno Dydd Miwsig Cymru hapus i chi. Gobeithio bod chi yn ffeindio pethau bach diddorol i wneud. Alla gwrando chyfad gerddoriaeth Cymraeg ac unag arall. Postio bethau, postiwch be bynnag ydych chi'n gwneud. Hen t-shirts, efo enwa bands, be bynnag. CDs, rhieni chi ydych chi'n ffeindio gwmpas be. Felly, mae'n digon bethau bach diddorol ac wreiddiol ydych chi'n gwneud. Sy'n ni hefyd licio jyst deud, gobeithio fan dros y misoedd nesaf fydd yna prosiectau bach yn ailgychwyn, prosiectau bach cerdd. Felly dwi'n siŵr byddai'n cysylltu efo'r ysgol i weithio at bydda hyn ella'n glwm efo tafwyl ac yna llall. Felly siŵr byddai'n cysylltu yn ddion, ond am y tro, mwynhewch eich diwrnod a rock on baby. Nawr Canolfan Glantaf, siwr i chi gyd, fi sy'n ma, y Welsh Whisperer, chi newydd alfi yn recordo cwbl o caneuon, mae'r golau fan hyn a'r microffon mas yn y shed. Ond eisiau dymuno Dydd Miwsig Cymru hapus i bob un ohonych chi, gobeithio gewch chi ddiwrnod bach da yn gwrando ar lot o bobl heddi. Dim just Welsh Whisperer, ond mae werth chwilio am Welsh Whisperer ar Spotify, Alexa, rhaid yna gyd. Ond pwy bynnag i chi'n dewis gwrando ar nhw heddi, joiwch a trowch i lan. Good thing, ara.